Maikanem Abilin. Inapalabas napan ni Rina iti kampo dagiti soldado ket imbaga na kini Victor arautendan ti kuta dagiti rebelde. Idi tiniliw ken imbalod da daytoy. Iti sabalya bangir sinerek ti grupo dagiti rebelde nga idawlan ni Magno Timmay sa pasdag iti kabisera ket napatay da ti gwardya. Iti metpasdag nga awagan da iti paraiso. Napan ni Rina ket pinilit na nga inala ti susi iti gwardya ket linukatan na ti Maysa asilid ijay. Itagagayem adtoy ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Sige madam, umunag kayon di tapasda. Wan, kat kayat kong agsangot ay itang inom iti Madam! Ni Ma'am Rina, inalam na ti susi ti Maysa asilid ita ato. Anya? Nakita nang ti Maysa babayan nakapupok ijay. Anya? Kasanuitan madam. O sige, siya kon ti makam mo. Apay anak kapupok ka dito eh? No kasta, pudno dagiti imbagbaga ni Ami kanya. Agaraman tay agnagan iti rosa. Anya tinagan mo, miss? Apay adi ka sumumbat. Kaya't ko asumbatam dagiti amin adamagakan ka. Ma'am Marina, umaykan. Bayam day ta babae. Mangbay. Umaykan. Sige. Apay ngayon padlak mo? Tapno sana makalibas day dya babae. Umaykan. Mapantan iti ayan ni mamam. Urayin na ka. Sige iha. Agsangot nga uminom iti naimas nga arak. O atoy, para kan ka iha. Agyamanak, mama. Naimas talaga, mama. Wan iha. Iso nga rod nga adu ti umay akostumar mi iti daytoy apasdag. Gaputan na imas ti arak ditoy. Kasta ka di, mama? Wan gayam. Apayanapan ka di ta maikadwa akadsaran, iha. Kaya't ko lang ang makita dagiti siled di ta may kadwa akadsaran, mama. Kat, anya tinakitam? Mama, apay nga da babae ang nakapupok? Ha? Amin ka di asiled di ta may kadwa akadsaran? Kat adda nakapupok a babae? Kat no ibagak nga adda iha. Anya ti makunam? Kwa, mama? Wan? Aklo na kan ka iha. Pasig a babae ti nakapupok. Ita may kadwa akadsaran. Kat dagita ti arakan dagiti babak ng agagayam ko. Adu dagiti umay ditoy. Isu adakal mat ti mapaspastrak daytoy apasdak. Kasta ka di, mama? Aramidak daytoy para ken ka, iha. Agpay amin ken ka dagiti kwarta amat matgedak iti daytoy apasdak. Awan makunak iti dayta, mama? Ha? Awan makunak iti dayta, mama. O sige, agsyat tapay. Magustuak ti arak, mama. Naimas namin. Kasta ka di. O sige, ha? Agdanggay ta adwa. Awan mo't parikot kadagiti agina. Unyarod, boss. Ne,
Naragsat naman nga gininom iti arak. Unarod, nalabit, maawatan ni Ma'am Rina, no apay nga da babayan nakapupok dito ay. Boss, madlaw ko kini Ma'am Rina. Ano da ita? Kasla sa bali itan, ti ugali na. Pagkunaam? Ngamin, hindi ka't nakasingsingpot. Ngamita, kasla supladan. Gagangay kastamot at talaga dagiti babae, saan ka di? Wanmat kit di Ne, paypayapayan nak ni madam. Sige, panawan kan dito ay, mapanak iti ayanda. Sige lang, boss. Ay, nakaroon tirik-rik na. Namudyakon ibagbagakin ni Elizabeth. Tapno saan ngang parikot. Tiyan mo na, kituyak lang agagangay na ikaw. Talaga matitirik na. Kaslamarik na. Anak kapsutin, di bagay. Ipatay ko. Ikarigatak taglutaw. Tagawitin tiya po. Ay, agkakapsuta ka talaga. Ado tinatakaw tayo tinajapas na kakadwa. Sansanan tayo kindi ti mapanagtakaw. Aramidan tayo amin na kayat tayong aramidan dito sa San Isidro. Umalis tayo manan iti kuta. Baban tayo manan iti sa bali lugar. Adong tinatakawan tayo dito sa San Isidro. Gamnasken nga adupay a kwarta ti maala tayo. Sagbay a pumanaw tayo dito sa San Isidro. Mana ami, adda ka dito sirok dito dakkel akayo anak katugaw? Agpampanunod ka maninan niya. Rosa, jak na puutan tiya si degmo. Naunag ngamin ti pampanunutan. Manang, pampanunutan ka din ni Victor? Well, Kun kat. Ay, ti ayat at talaga. Rosa, Nabilag at talaga ti ayat. Saan ka di manang? Kas ka ni manang Rina. Agasan day taan aramidan na. Kas lain saba na ti biyag na. Tapno mapatay na ka. Ngam, saan mo ta nagbaligi? Gaputa saan nakaanapatay? Rosa, Ano nga ta ti pampanunutan na ita? Napudno nga ta iti kunanakan ka idi? Nga isubliyo ka no ti panaggayam yo? saan ko apat yan day nga imbagana? Jak kaya tasaktan tirik na niya. Ngam isumot timang pasakit kanya. Gapo, tadi na maklon ti pan nakaabak na. At si kalat ta ti ayatan ni Victor. Kayat na mapukaw ka. Tapno ison ti ayatan ni Victor. Ngam no talaga asaan akayat ni Victor. Nga uray pa agbaligi amang pataykan ka. Talagang awan mabalin na. Rosa, Di mo itulok manang. Nalalaing ka itipan nakirangat ngam iso. Iso asaan na ka amaaba. Agsaga na tayon kakadwa. Enton sumitngat. Agpabantay tayon. Reklaro Teniente. Yes, sir. Ganyan peso, sir. May mayat tinasipngat. Tapno sanda tayo ang makita dagiti rebelde. Sir. Ket apag ison to aparbangon, inton makadanon tayo ti kuta da. Yes, sir. Relera, Teniente. sikati mang idaulo iti may sa grupo. Yes, sir. Naadal tayo mat aminan, no kasano ti aramidan tayo. Babaen iti mapangay naramid tayo. Nalaka tayo laki di makamag ida. Putno tayo, Teniente. Aramidan tayo, tikabaylan tayo. Nasayat.
Basit dalang, kabalan tayo na. Iswasaanan anasken ti reinforcement. Grupo dagiti soldado ti magmagnay ti kalsada. Da Victor, papananda nga ta. Malaman sa dino nga ta ti papananda. Kamakamak ni Victor, bumabaak dito'y kotse. Excuse me, sir. Nito niyan ta, Victor. Ayan na. Imunan, ma'am. Sa dino ti pagturungan nyo? Ada mission mo, ma'am. Ha? Dagiti ka di rebelde? Ma'am. Sige, Ma'am Alban. Di ka manatak. Dagiti rebelde? No, kasta. Rautan dan dagiti rebelde? Kakatwa! Dito yung panda ti pagturungan tayo. Betul. Agalipta tayo amin. Yes. Masapol nga agbaligi tayo. Betul. Sige lang, kakatwa. Agrambak tayo. Ado ti kwarta tayo. Takalpasan na ito aram-rambak. Hintayo ko dapan ti mayor na ito nga hili. Wala! Rabiin. Nakadanon nga tanda Victor iti kuta da ami. Sapay kuma. Agpulukan ami. Makabalasak metlangan. Jak imbagbagakin ni Victor. Ani ami kat may sagayam arebelde. Nga isopay amis mo tinangirakad idi kanyak. Kat ita. Mas daaw lakit din ni Victor. Numaamuan na ani ami kat rebelde. Naimbagmat, nagkita da. Amangan paikit din. No may sanabangkay ni ani. Sakbay amakita ni Victor. Kat nasaya at launay, no kasta ti mapasama. Sapay lakuma. Ay na, iha. Aba kapayla dito'y paraangan ti mansyon. Papa? Kanya tararamitin bitoy. Saan ka kadya malamin? Saan, Papa? Kaya't ko na ang tagtugtugaw dito'y paraangan. Apay, anya ti pampanunutan. Dagiti soldado, Papa. Apay, Rauten dati kuta dagiti rebelde. apay kumaapanunutan da ita, iha. Kaya't ko ama kang mag-amin dagiti rebelde. Kat maibalod da amin. Anya? Nasaan ang nagbaligi da hepe anang parmak kadakwada. Patsyak ita ang maarami dagiti soldado da ita. Iha. Wan, Papa? Agtalagak iti ka ba ilanda, Victor? Mamati akmat analalaing da ngam dagiti pulis dito'y San Isidro. Anya? Tadagiti soldado. Talaga aday ta ti trabaho da. Pagtagibas itam ka diti kabalan dagiti pulis dito'y San Isidro. Saan nga iti dayta, Papa? Sabagay mawatan ka. Dakhel, ti panagayat mo iti dayjay a Victor. Iswakas ta ti bagpagam. Pagamala. Sapay la kumata mapaksyat da dagiti rebelde. Wen, Papa. Patsyak launay akasta ti mapasama. Agbalegi nga tadag iti soldado, Simon. Jakab mo. Awanan bibiyang ko no agbaligi naman wano saan. Anya. Basta agtukyad tiriknak. Iti kada na kita soldado dito'y San Isidro. Anya. Uwan kaya. Ayan ni Bart. Adda ije pasda. Amin da? Wan. Dua lang agwardya ti adda dito yung mansyon.
Sige, mapanak iti pasdek. Ada ibagak kadakwada. Anya dita? Anya ti katawam? Ala, sumurot ka kanya kanita. No, kaya't mamamuan ti pampanunutak. Sumorotak mo, TJ Pasda? Wan, rumwartan, di tagsayang iti oras. Nawatan nyo ka di timbagak, da kayo amin. Senyor, sigurado kayo kadi iti day tanga imbagayo? Wan, isong agtignay kayo, Bart. Sige, senyor. Nganas ka na planuan mi pa na imbag ti amin. Narigatan, amangan no pumalpag kami. Day talaabanang, di ulakit din maramin. Narigat ti agdarasodos, senyor. Sige. Egam di ibay-bayag. Di kayat ko. Ado ti magapuanan nyo. Sakbay, amala daw ti amin. Wan, senyor. Aramidan mi amin nga ipaparamid yo. Nasayat. Di kagdanag. Ada kwarta agong gunayo. Nulakit di ta maipatong palyo. Ipanamnama mi dayta, senyor. At damat tayong dagiti usaran tayo tungan. Kompleto tayon. Wan boss. Kasano araw? Sige, agsagana tayon. Ala. Intayo mat makigubat, boss. Masapol nga agbaligi tayo tungan. Sayang matik kwarta agong guna tayo no bilang. Anya ti plano ni Senyor Simon. Anya tin mandar na kada Bart nga aramidan da. Agbaligi da nga ta iti dayta plano da. Gagayem. Di uliwan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem abilin. Nobela ni Virgie Puglay. Direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Maikanang apilin!